Bo vê pirsyarê destpêkê yê gotî open circuit characteristic of DC shunt generator driven by at 1000 revolution per minute as the following û cedwelekê day. Bo vê pirs yanî kê rê te navbera I notê û I F daye yan jî I shunt e. Elmum ew dê te me. Ev cedwelê dayî me divê bide me van her duka. Em dê kir xwe ser wereq beyaniyê çêkin û dîv de wan xala wergirin. Dê çêkin û ken xitwa xitwa bes ez ê ew dê çêkim. Do video dirêj nebe ez rastî. Ev em resim tamamî çêkir yani bes xalê tu wergirtin. Her çarguşe divêt yeksan binit navber her xalek û yeko dî de. Ke her du çarguşe min kir 0.5 jî yek yek û nîv du du nîv heta sê û ev her çarguşe min kir bi deha. Tamam. Dîv de diyavan ev çarguş ev cedwela dayî de muhawele iki kir dîv ew noqte nevî dayî de. Mesela et iki da me çend heye voltiya me çend yani ev i nota voltiya ve jî i f bi ampera. Tamam. Dest pêkê et iki da çend e 104 هر حتی ev 100 ev 100 104 dikevite نزیکی veri. Tamam tamam. Êk û nîvê de çend e? 119 ev 120 ev êk û nîve yani dikevite verê bin 120 biçekile. Tamam ev jî çêbî. Dîv de ya duê بس ما بسیار نخونده. المهم yani صد صد with the terminal voltage on open circuit when the speed is 1 yani هزارك يعني speed هنده بد بو من open circuit داريخ فولتي داريخ. تمام. بس speed دايما تزاري دا حاضر دايما R F جی دايما هم دی curve خوش کنه دی جدولی. اومد خال برگردنش. یا دوی دا 103 و 103 و 140 و 120 نابری دا 103 اول اول ویره دوی دا 103 تمام. دو نیوه دا وقتی current دو نیف و current دو نیف ولتیه چنده؟ ولتیه دبیته چند؟ دو نیف 138 138 و 140 و دبیته 138 البند بچک او چو؟ سیه دا 145 و سه و 140 105 نابرید و حساب او یک چو curve ک. بس بشكل عصبي يعني ديار كت قوسة. بس وين دي الناس تمام؟ تمام. و R F جی که دایما يعني R F تا چنده؟ پنج. تمام. حتی خیتا خواب کشن یا R F تفيت ام لێکدانی R F لێکدانی. I بکەن ئەو ئایاوی دایمە. دەومە چی دەرکەبێت؟ نقطەیەک دەرکەبێت ڤۆڵتیەک دەرکەبێت. ئەمە نک بێ ڤۆڵتیە خالەکی کشن. مثلا نوکە مە هەی چەندە دەست پێکی پێنج فی. current ما چەندە؟ ئێکە. یعنی ئێکێ دا. ئێکێ دا بە نبێتە چەند؟ پێنج. تمام. ئێکێ دا. ڤۆڵتیا ما بی چەند؟ پێنجی. برای resistor پێنجیە. ات ئێک و نیوێ دا ئێک point پێنج فی ڤۆڵتیا resistor ی بکە. پێنجی. دەبێتە چەند؟ 75. ئێک و نیوێ دا. دەبێتە 75. کۆنێ بە ئێک و نیو هەرا بە شێست. ئەبە هەفتی ئەبە 75. تمام. طبعا صدي هزار جيك خيطة بدي ال linear دەرکەوێت يعني خيطة كروست دیو دا. دوێ دا. دو في پێنجی دەبێتە سەد. ئەبە سەد. سەد ئەبە سەد. تمام. دو نیف. 2.5 في پێنجی. 125. ئەوە دو نیف. ئەوە 120. حساب ئەوە 125. ئەوە 103 ئەوە 120 ئەوە 125 نابەرە هەردوو کۆد. سێ في پێنجی دەبێتە 105. سێ في پێنجی ئەوە 105. ئەوە سێ ئەوە 105. نابەرە 140 و 160. تمام. دیو مسطرەکی بینە و خیتە خۆ ڕاست بکێشە. Kanî kanî. Sehkê. Bila hemî bikevine ser îk xîtê. Tamam xîta xwe bikêşe adî. Ew te xîta xwe kêşe. Ew xala têda kêrvê ayê û viya dayî te û RF ê ku de bibirin. Ew xala bide kumê sehkê çend dest pê kim. Cîf resmê me ew viya wîş me divêt îno de ji berê gotî me terminal voltage vî evî elman voltiye ev ji çi navê bit mişkîle nîne çend e eva 160 e eva 140 e eva 150 e 145 kêmtir e bigî yani 144 dîf resmê me eve derket yani di open circuit wextê 1000 bit wextê ê name yeksan bit bi 1000 RPM eve tamam me ço derê xist dîsa me got me dest pê kir ev nuqte tenê kirine kir bes van bi yeksanî dabeş kin çar gûşê wan û vêrê jî û dîv da evê bo derêxistina RF de ayê teyn lêkdanî û ewê a ra dayî te bike dê bi te çi derkevit voltî derkevin tê bi nuqta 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 ev nuqta jî neza çi jî derkete xwe 140 nîvê ra çi seke û xwe jî nîvê ra yani min xelet teşîr kirî yani her xîta rasta sedê sed tamam ew bû me derket got bû me 143 144 gelek nêzîk derket mişkile nîne ji voltiyek du jimarek du ferq derkevin ji ber kêr ve deqîq deqîq bû me hem yek yek no derket mes ne yek sed sedek ferq bin yani jimarek du sê çar ferq bin dirist tamam ew çû psiyara duê pişte terminal voltage yani dîsa ve vê derêxe bes wextî speed bête guherîn madem speed hat guherîn speeda destpêkê çend bî N1 1000 bî N2 yeksan bî bi çend yeksan bî bi 705 یا destpêkê çend bî ev hewî cedwelî dayî dayîn me tamam yani variable te guherîn serkêş 104 bi 119 103 138 145 tamam ê tê guherîn madama tê guherîn yani dême i heva 1 i tweet bû 750 revolution per sec per minute ê cuda hev dê ça derkevit i1 lêkdanî n1 n2 dabeşî n1 evel dî çi qanûniye i2 dabeşî i1 equal n2 dabeşî n1 hebe lêkdan kerê bide i2 equal i1 fi n2 n1 tamam dî viyasa بجا yani di cedwelek dî bû me çê bit cedwelek dî eva ayet me her dê nefsî xwe mînin yani yek 1.5 2 2.5 سێ بەس دێ ڤۆڵتیت مێنە گۆڕین 750 دابەشی هزار شێزار ئەوە ثابتە بۆ هەمیە سەحکیەوە ثابتە بەس دێ ئەوەیتە گۆڕین یعنی فی لێکدان حوالي 104 بیتە چەند 78 هەڤە ڤۆڵتیت ئی تو نەحساب چەندە مەگوت 78 دیودا 104 دیودا چەند 119 89 25 فکر بزانید چه وەکی ڤۆڵتیەکی دایمەت سپیدەکی دا پشتینگی ئەو سپیدەی گوهرتی گوتی ڤۆڵتیە دێبتە چەند و کربی دەرێخە ئەوە فکرۆیە المهم ئەمە چیکن 119 ما چی کرد 103 103 equal 97 تو 7.5 yani وچیم کرف چکی و دی وی آسای می‌گوتی سوا ما 103 جی چی کرد 138 103 سی دا 145 و بی چند؟ 108 تمام. چی کر و جدید چی که بعضی گلک وقت تبت حوجه ناکت. اجبر حوجه ناکت. سر بی کر دیسا و چی تمام تمام. Bes li dî van xala ew cedwelê destpêkê çû ji bîr ke. Her wekî nûke cedwelek cidî te bo xwe çêkirî dîf melumatê tu wî dayîn dê bo xwe ser vî kêr wî çêkibe. Tamam. Destpêkê yekê de çend e? 78. Vet yekê de heve heştiye, beş heve 78. Tamam. Et êk û nîvê de 89. Êk û nîvê de heve êk û nîv. Heve heştî, heve not. Û heve heştî, heve sada, heve nota 89 alvî. Tamam. Heve nota ve 89. Êk û nîvê de. Di duwê de not û hefte heve du serkeve ku çende 97 heve 97 bin sadê de ve sade heve 97 tamam du nîvê de 103 ve du nîv ولا صاد ولا صاد وسي حساب تمام تمام اتسية ده يبدا صاد وهشت بس هذا مرقوس صدا صاد وسيا فصاد ده دكافة هافير دي سابا كر بخواد تمام که بشكل خو هر جهاد بس هن تأثير ناكدش بر شخيط بوري او مد بيت اوه او خالا مد بيت اوه سهگی بیت چند او بخواد بيت بشكل دقیق بکشیم و به دقیق آدم وازد کشیم یکسر. ابی چند؟ اول صدا اول هشتی اول صدا اول نوطة نوط و چهار درکت. يعني اول في وان کم في تو یانجی الفيرس چیت کت کن ناوی گیره چل بیر و ام. المهم چه ناوی بدیه؟ او بخواه بس ناوه. چنده؟ نوط و چهار ولت. و اومد درکت یا و؟ تمام. اول هزاری دا. اول کرو آی ویه. اول نه چی کت امتحانی دا. بس اول چی که؟ وقت این 705 آر پی. اول چی که؟ اول نه چی که. تمام. اول نه چی که. بنه چی که. بس بودی گشتین آر اف چیه. تمام. اوجی چو. کجا درز در کرد یا نه؟ او قدی درز در کرد. صد صد نوتو شش. بو من نوتو چهار کرد. چنینه ابدا چه مشکل نینه. گلک نیدید شماره نوتو چهار. یا سیده نوتو شش. اوجی چو. بسیار سید بیجد. بیجد هکو the required resistor field. So the mechanical the machine built up. 89 volt speed. صح بحث في كيرفيت كت. بيجت او چه رزيستر بدم زيده كن حتى فولتيا بيلت اب بده 89 تمام. The addition field resistor required to that so that the machine built up to 89 at speed. احسن في كيرفيت كت 89 ابا هشتي ابا 89 صح ولا كيرف اخوان ابا النقطة ابا 89 هرا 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 حتى الكيرفي تبكبت ابا الكيرفي كت. اما الكيرفي كت ابا 89 هش بير نگه. او بخوای دای بس. اگزیده هیچ دفع مش بیر نکه. وره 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 حتی. وره حتی وره. تمام کابه چوکی با. مجبوره هاتا بره. بتقريبي بتقريبي هذا 1.4 3.9 يعني بتقريبي بشكل بشيء نزيك 1.5 1.4 1.3 يعني المهم 1.4 هم كان 1.4 ار مجد أو تش ار أو ام سيتاكين اتقال فيلد خوا. دي بيلت اب بت 705 سبيدوه أو چه رزستر چنده يعني؟ ما بيت الويلش كو اديشن أو اورا چنده. تمام. ما هاي فولتي 89 دو بشي آی. فولتي 89 دو بشي مرگول چند؟ بكم 1.39 مثلا 89 دو بش. Ev xwe gelek ferqî ferqî gelek dikeve dê point de li vê sekin ke bikim 1.4 ferqî gelek e. Bes ba ew seyda dê sehkite pointê bixwe. Yani gelek ihtimamê nedevî. Yani bes bizan be xîta xwe bikêşe û xîtê jî bîne û bizan be te 4 derê xist. Me got 1.4 89 jê biçit ne jê biçit dabeş dabeşê 1.4 yeksane bi çend 63.5 tamam Ka mesela ez dikim 1.5 bir de 5 ne بس بو me nederket 1.5 mumî çoj dev xwe kin heve wisa wisa tamam heve derket got addition ma bixwe çend heye ewî ewî dest pê kir pêncî dayî me a ra dest pê kir dayî me jê biçit a ra me derxistî mesela em bikin r x dê me a ra addition derkevit dabû me build up bide 89 de 89 de yani dê r bide çend r equal pêncî jê biçit 63.5 r equal zabet diyar kiriya ne ew ara me divê zêdekîn dê bide çend ew ara destpêkê daye me pêncî jê biçit ew ara nûke me derê xistî yan jî ya me derê xistî jê biçit ji ber her bû me xwedî naderket bi salibî heta te bila çî çîkê bes pişt rast bû te bi salibî naderket 63.5 çi car rast ser bi salibî naderket pêncî 63.5 jê biçit pêncî dê bide 13 û nîv 13.5 ew ara em divêt em zêde kin da 89 da build up bit kêr bi 750 da 13 û nîv ya seydayî çend e ya seydayî 9.3 rastî piçekî zêde ye ji ferqê ya wê sê çar omin bes mişkîle nîne madem dê seyda sehketê yek point e çi cara muhasebata nake sera wê pointa hin biçî tamam tiştek dî jî ki divê de hey critical critical resistor مثلا te curve ekî hey te و یا resistor ve I V و ve jî R F te tamam vê xalê de me got dê te yek derkevit volt yek dî derkevit هەگو گوتە critical resistor چەندە te dê مەستەرە خۆی نعید بێت مەستەرە دیالتە بدۆ ژمارە دقیق دەرکەوێت هەگو دیالتە نەبێت هەموو بەس تبینی باشترە مەستەرێ آخر نقطة resistor تل curve I V بکەوێت آخر نقطة هەموو تژی وانت دان سەر صفر صفر باش بشب لبینە بینە حتى آخر نقطة نکە آخر نقطة زیاتر دێ build بێت تمام ئەمە پچەکی زێدەژی چون زۆر پچەکی کەمترە چوو چون ئەو بخوا درستە پچەکی بەس زیاتر مبینی کێشە بۆ درست بێت یعنی سەر آخر tangent کرد یعنی بخوا بۆ بەجی بێت tangent بێت کرد یعنی سەر آخر نقطە بێت ئەد vê xalê da dîsa ve V'yê digel A'yê wergire ku çi xalin R critical kan yan jî RC dibêjinê V'ya xwe da beşî I bike ew dê bû te derkevit tamam ev ferqe şu addition hema ve çi netice netice derkevit ew ew critical ew mezintirîn resistor ku tê da generator excitation bit mezintirîn yani hemû piçek resistor mezintir kir ew êdî ew generator şû nakit ev babet hemiya û çi zêdetir nîne.